Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi chaw paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ g'aˇ le le zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ-aw laˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ teˇ nyi ngaˬ hui k'awꞈ g'a peuˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2024 hk'awꞈ August ha pa 21 nyi, shiˉ peuˬ shehˆ nyi, suhˍ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 maˬ ka nehˉ 4 leh 5. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 4 leh 5. Chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ dawˇ nyi tehˆ nyi-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ htaꞈ g'a pfuhˇ tuˬ yoˬ. Co caˇ te awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Ngaˇ caˇ paˍ teˇ g'aˇ ve haw loꞈ k'oˍ awˬ hk'aw lo ngaˇ shehˆ hkeh htaw g'a leh yuˬ keu taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeh lehˬ, g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ leh ponˬ tuˬ coˇ caˇ ve yoˬ. Hk'aˬ ma hpeˆ dawˇ a kaꞈ maˇ ponˬ g'a. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ teˇ hkui teˇ hkui g'aˇ hteꞈ hpeˆ dawˇ ve pa taw, haw loꞈ k'oˍ a ciˉ teˇ peuˬ suhˉ a laˇ teˇ hkui, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ hpeˆ dawˇ a ve caweh leh iˉ kaˆ hk'aw loꞈ e leh g'a ponˬ e ve yoˬ. Oˇ ve hk'e nyiˇ hkeh cawˬ sheˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ hkeh kaꞈ maˇ hpeˆ dawˇ. Yaꞈ hk'aˇ, taꞈ iˉ chehˇ a ve yoˬ. Iˉ kaˆ hk'aw haw loꞈ k'oˍ chi awˬ k'ai k'o, naw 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 te leh, aw aw te leh awˬ hk'aw leh chaw paˉ oˇ paˉ suhˉ chehˇ ve pa taw, chi hkeh a ciˉ laˇ a law. Haw loꞈ k'oˍ a ciˉ suhˉ a laˇ ve teˇ hkui, teˇ pawˆ tiˉ yawˇ teˇ hk'e hpeˆ dawˇ piˇ a leh, teˇ pawˆ tiˉ iˉ kaˆ hk'aw yawˇ kaꞈ ce leh ponˬ k'ai sheˍ ve yoˬ. Awˬ nu ve teˇ hkeh lehˬ, awˬ nu ve nyiˇ hkeh tiˉ k'o ponˬ k'ai. Yawˇ maˇ hpeˆ dawˇ taꞈ iˉ chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˇ htaw paˍ chi kaꞈ hk'a te geuꞈ te sho sho leh ngaˇ htaw k'ai leh hk'awꞈ nawˉ nyi a htaˇ ngaˇ shehˆ hkeh htaw ve chaw, nyiˇ hkeh pawˆ loꞈ e yoˬ law, teˇ hkeh tiˉ cawˬ law tehꞈ g'a mawˬ htaˇ, chi teˇ hkeh kaꞈ maˇ ponˬ la dawˇ leh, maˇ g'a caˇ la dawˇ leh, teˇ pawˆ tiˉ haw loꞈ k'oˍ g'awˇ ve caˇ behˆ te leh ngaˇ chi htaꞈ teˇ pawˆ tiˉ dawˆ pehˍ sheˍ leh teh sheˍ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ hpeˆ dawˇ ve ngaˇ teˇ hkeh lehˬ, shaˉ hk'a chehˇ oˇ kaˬ lo suh ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh bvuhꞈ taˍ ve liꞈ htaꞈ g'a g'aw ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ hpeˆ dawˇ ve, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui htaꞈ luˬ k'ai shonˇ k'ai tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve htaꞈ shiˍ g'a la ve yoˬ. Leuˉ leh G'uiˬsha ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ k'oˆ maˍ laˇ taˍ ve awˬ lawn k'o, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 4 leh 5, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ te taˍ ve kanˉ htaꞈ tehˆ nyi-oˬ k'oˆ ve, a shu yawˇ te ve kanˉ te a ve laˇ, maˇ te a ve laˇ hk'a dehꞈ tehˆ nyi-oˬ. Oˇ hk'e te ve k'o, shu te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a ha lehˬ tuˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ awˬ to te taˍ ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ g'a ha lehˬ tuˬ yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te a k'o, yawˇ shu te ve kanˉ yawˇ ca ha lehˬ ve awˬ bon maˇ cawˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ coˇ caˇ leh te a k'o, yawˇ te ve kanˉ awˬ hk'aw yawˇ g'a ponˬ tuˬ naˉ. Yaꞈ sheh hpeˆ dawˇ ve ngaˇ k'o, hpeˆ dawˇ leh ponˬ ve hk'e le ngaˬ hui kaꞈ te a ve cawˬ k'o, awˬ bon g'a tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Awˬ lawn k'o, chaw teˇ g'aˇ le le a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ taˍ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ g'a ve yoˬ. Chi pa taw leh, haˍ jaˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui dawˇ law kuiˬ maˇ luˬ ve awˬ hk'aw lo te chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ. Meuˇ a ve ceh k'o, awˬ g'uˇ suhˍ lo maˇ k'ai gaˬ-oˬ. Chi pa taw, teˇ piˍ peuˬ teˇ peuˬ juˇ k'ai tuˬ loˍ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ bon maˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, ponˬ g'a ve k'oˆ lehˬ ponˬ loˬ, jehˇ a ve taˇ te. Maˇ ponˬ g'a ve k'o g'uiˇ le. Maˇ g'uiˇ g'a k'o juˇ le. Maˇ juˇ g'a k'o miˬ chaˇ hk'oˆ lo a leh shiˆ toˆ. A yeˇ uiˍ ve nawˬ teˇ kaꞈ tiˉ maˇ chehˇ a tuˬ ve nawˬ awˬ g'uˇ suhˍ lo k'ai chehˇ a tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ jaw ve hk'e, yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve, awˬ haiˉ maˇ tawˍ g'a yaꞈ piˇ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'o te ve chi teˇ hpaˍ chi a htoꞈ ma hpehꞈ la le k'o, awˬ leh meuˇ gaˬ k'o ngaˬ hui te ve chi ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon piˇ laˇ tuˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Liꞈ hpu hk'aw lo g'a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 7 leh ka naˉ uiˍ ve 8 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ chi ma awˬ hk'aw leh caˇ chehˇ pyawˬ chehˇ ve, ha lehˬ chehˇ ve, taˇ pyawˬ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, Noˉaꞈ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha k'oˆ piˇ ve hk'a shuˍ, hkeuꞈ ve haˍ ve htaꞈ hkanˍ yuˬ leh suhˆ ca leh, hui sha hpawˇ lonˉ haw loꞈ k'awꞈ lonˉ htaꞈ te chehˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ te chehˇ ve chaw a hk'e le maˇ heˆ law. Awˬ leh meuˇ iˉ kaˆ htoꞈ teˇ nyi gaˬ htaˇ yawˇ haw loꞈ k'oˍ hk'aw loꞈ e leh g'a ponˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te ve chaw caˇ chehˇ pyawˬ chehˇ ve miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ lehˬ, luˬ suh sheˆ suh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve chi g'a mawˬ ve pa taw, ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ hui ha lehˬ tuˬ cawˬ ve awˬ lawn Noˉaꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ g'a mawˬ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ ka naˉ ve 12 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo ponˬ piˇ tuˬ, awˬ leh meuˇ ve anˇ tuˬ teˇ maˬ te tuˬ ve gu ve teˇ yanˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ aˬ htoꞈ ma te tcuh le. Teˇ yehˬ le le yawˬ ehˉ teˇ hkeh htaꞈ dawˆ leh, ponˬ ve hpehˇ ve pawehˇ awˬ pon Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ tuˬ tawˇ piˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ponˬ laˬ ve anˇ tuˬ hiˉ ceuˬ k'awˇ ceuˬ te htaˇ a, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw geh maˇ gaˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ shiˍ, te tuˬ kaꞈ maˇ loˍ. G'uiˬsha te ve awˬ hk'aw lo ceh yawˇ hui nyi taˍ ve ceh. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ pawˆ lehˬ maˇ heˆ-oˬ, Iˉsaˍreˍlaˆ yehˬ k'a teˇ maˬ le le g'a te ve, maˇ te k'o aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le, yaˇ uiˍ teˇ g'aˇ le le suh tuˬ ve. Chi pa taw Moˉseˍ htaꞈ maˇ yonˍ ve, Moˉseˍ hkawˇ maˇ na gaˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ maˇ cawˬ maˇ heˆ cawˬ ve yoˬ. Maˇ te k'o maˇ te ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw ve yaˇ paˍ teˇ hpaˍ suh taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ na yuˬ leh te ve chaw k'o, yawˬ ehˉ dawˇ leh Paˍsaˍhkaˍ pawehˇ caˇ ve te taˍ ve yehˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ ve awˬ suhˍ yehˬ miˉ hpeꞈ shehˍ ve yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ uiˍ teˇ hpaˍ g'a ponˬ taˍ ve yoˬ. Maˇ te ve Hpaˍrawˇ jawˇmawˇ htaꞈ taˍ leh Eˇjiˇtuꞈ aˬ maꞈ lonˉ teˇ hpaˍ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ hpaˍ yaˇ uiˍ hk'a peu-eˬ suh peuˬ htawˇ, awˬ tehˬ awˬ na na yuˬ leh te taˍ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ k'o g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ liꞈ ka naˉ ve 6 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, jawˇmawˇ Daˍriˆ tawˇ piˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Daˍriˆ ve awˬ meh aꞈ peuˬ k'o, awˬ kaˍ awˬ nu ve G'uiˬsha ve awˬ meh aꞈ cuˇ leh bon maˇ g'a lawˬ k'oˆ leh, tawˍ piˇ tsuhˇ piˇ ve awˬ ceuˬ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ Daˍyeˍlaˆ chi awˬ hk'aw leh yawˇ te jaw meuˬ ve aꞈ maˇ jehˇ. Taˇ te k'oˆ kaꞈ te ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma ve le. Teˇ nyi shehˆ pawˆ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ hpawˇ lo hpfuhˆ nyi leh bon lawˬ ve, chi hk'e te ve aꞈ pa taw, yawˇ te ve aꞈ pa taw htoꞈ ma hpehꞈ le, g'a ponˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ, taˇ dawˇ yaꞈ. G'uiˬsha htaꞈ hk'a mvuhˇ hk'a na te maˇ hpehꞈ chaw teˇ g'aˇ le le, a shu yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ tehꞈ, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui maˇ te k'o lehˬ, ngaˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ g'a. Ngaˬ hui te ve k'o lehˬ, daꞈ ve awˬ bon g'a ve yoˬ. Chi htaiˍ hk'awꞈ ve aꞈ caˉ daꞈ ve maˇ heˆ le. Htaiˍ hk'awꞈ ve k'oˆ ve chaw G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ leh a hk'e liˇ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui haꞈ nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ haꞈ yuˬ leh yonˍ tuˬ ceh tiˉ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ tuˬ ve awˬ bon teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a tuˬ awˬ pon k'o, ngaˬ hui maˇ te k'o maˇ g'a. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ ve 25 awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ tawˇ pa haˉ shehˆ maˬ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ bon maˇ g'a leh, te ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ bon g'a ve k'oˆ ve kaꞈ hk'a dehꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve. Awˬ lawn pui teˇ maˬ k'o, yaˇ miˇ haˉ 10 g'aˇ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh, kawˆ faiˇ naˍ manˇ hk'a leh gu leh hk'a dehꞈ tuˉ leh hk'a dehꞈ lawˬ ve, hk'a dehꞈ te ve chaw k'o awˬ hk'aw leh pawehˇ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ e leh, maˇ gu maˇ lawˬ leh maˇ te ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'aw leh pawehˇ awˬ hk'aw lo maˇ g'a loꞈ e k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. K'o nyiˇ maˬ teˇ maˬ k'o, awˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ awˬ ceˬ teˇ hpaˍ htaꞈ 500 200 100 piˇ leh ca kaˬ tcuh ve, 500 leh 200 g'a paˍ, 200 g'a paˍ chaw ca kaˬ ve pa taw, te ve kanˉ te ve htaꞈ pa taw awˬ yawˬ k'awꞈ g'a ve, taˍ uiˍ mvuh ve htaꞈ g'a hkanˍ htawˇ, 100 g'a paˍ chaw teꞈ chiˉ maˇ te, duˇ faˉ ve pa taw, maˇ te ve pa taw awˬ shehˍ hpaˇ hkeu leh ciˍ yanˍ piˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, shehˆ taw teˇ taw yoˬ law k'o, awˬ leh meuˇ suhˉ jehˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, laꞈ sha laꞈ mehˍ fuiˍ tuˬ ve, yawˬ ehˉ aˉ chi ehˉ fuiˍ tuˬ ve, laꞈ sha paˉ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ meuꞈ htaˇ iˉ kaˆ shiˉ htaˇ, naˬ htaˇ gawˬ htaˇ hkehˉ chaw hpehꞈ htaˇ htawnˍ hk'aw chehˇ htaˇ nyi laˇ ga laˇ ve k'oˆ ve, oˇ ve kaꞈ aˬ htoꞈ ma caˉ daꞈ le k'oˆ k'o, g'a mawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ te piˇ ve chaw k'o, laꞈ sha hpaˇ lo yawˬ ehˉ awˬ moˍ hk'aw chehˇ leh, g'a mawˬ kaꞈ maˇ te piˇ ve chaw teˇ hpaˍ k'o, laꞈ mehˍ paˉ aˉ chi awˬ moˍ hk'aw chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma te chehˇ le k'oˆ ve chi a yeˇ uiˍ jaˇ la-oˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na yuˬ leh te chehˇ-aw laˇ, maˇ te laˇ? Maˇ te ve yoˬ law k'oˆ lehˬ, nawˬ teꞈ chiˉ g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Nawˬ kaˇ ve, nawˬ shiˍ ve, nawˬ na g'a ve awˬ ceuˬ chi nawˬ htaꞈ teꞈ chiˉ piˇ laˇ g'a tuˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, nawˬ kaˇ ve, nawˬ shiˍ ve, nawˬ na g'a ve, nawˬ yonˍ ve hk'e le nawˬ na yuˬ leh shu maˇ te kaꞈ nawˬ te chehˇ k'o, awˬ liˇ aˉ gaˬ k'o, nawˬ te ve chi a hk'e le maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'e haˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui piˇ g'awꞈ nyiˇ hk'a shuˍ maˇ jehˇ ve awˬ hk'aw lo te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Tawˇ naˉ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 6 tehꞈ 11 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ laˇ taˍ ve yoˬ le. Piˇ g'awꞈ nyiˇ teˇ ceuˬ g'a jehˇ ve awˬ yanˇ maˇ cawˬ, g'a jehˇ ve k'oˆ kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ yeˬ laˬ kaꞈ mvuhˇ cha chiˇ kaꞈ yawˇ awˬ k'oˍ hk'aw maˇ chehˇ ve awˬ yanˇ k'o, awˬ baˬ chehˇ ve yanˇ k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ toˇ loˆ loˆ, yiˬ loˆ loˆ, k'ai loˆ loˆ, laˬ loˆ loˆ le, kanˉ te loˆ loˆ hpehꞈ ve. Yawˇ kanˉ te ve awˬ htaˇ kanˉ hk'a dehꞈ te ve yoˬ. Awˬ k'oˍ hk'aw jehˇ ve yanˇ k'o hk'a dehꞈ jehˇ ve. Chi pa taw ngaˬ hui kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ te leh maˇ ca hpoˆ a maˇ shaw hpoˆ a k'o, aˬ htoꞈ ma g'a tuˬ le. Mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ sheˍ htaˇ, mvuhˇ kaˆ maˇ ga sheˍ htaˇ, mvuhˇ goˇ ve awˬ htaˇ, piˇ g'awꞈ hk'a leh caˇ tuˬ ca hpoˆ leh awˬ k'oˍ hk'aw keu ve, paˉ ceˬ awˬ hk'aw leh mvuhˇ haw ciˇ toˇ leh ponˬ toˇ ve, mvuhˇ yeˬ ve awˬ yanˇ mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ gaˬ leh paˉ ceˬ chaw caˇ kuiˬ maˇ cawˬ leh suh ve, yaꞈ hk'aˇ piˇ g'awꞈ lehˬ miˬ k'oˍ hk'aw hk'a leh chehˇ leh yawˇ k'oˍ hk'aw hk'a leh caˇ chehˇ g'a ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui kaꞈ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi le le hk'a dehꞈ te chehˇ tuˬ teˇ maˬ chi a yeˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, yaꞈ k'aw lonˉ awˬ pfuhˍ lo, yaꞈ k'aw paˇ lo naˉ yaꞈ k'aw pfuhˍ lo haˉ pui shiˍ lonˉ teˇ shiˍ cawˬ taˍ ve. Oˇ ve htaꞈ haˉ pui htawˆ paˍ teˇ g'aˇ chaw htawˆ chehˇ ve yoˬ. Teˇ nyi teˇ nyi sho juˇ ehˉ yuˬ leh haˉ pui chi htaꞈ htawˆ chehˇ ve dawˆ chehˇ ve, maˇ hkoˇ a laˇ mawˬ ceˇ. Teˇ shiˉ kaꞈ maˇ hkoˇ, nyiˇ shiˉ kaꞈ maˇ hkoˇ, shu laˬ leh k'oˆ ve, nawˬ ve awˬ hkuˇ kaꞈ maˇ hkuˇ mawˬ chi mo mo htawˇ kaꞈ k'o, yaꞈ hk'aˇ yawˇ teˇ nyi teˇ nyi hk'e te dawˆ chehˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ dawˇ maˇ gaˇ teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ, aˬ htoꞈ ma hpehꞈ le. Yawˇ sho juˇ yuˬ leh haˉ pui shiˍ hk'aw htaꞈ keu leh htaꞈ tuˬ teˇ hk'e vanˇ piˇ-a htaˇ, haˉ pui shiˍ lonˉ ve chi teˇ pawˆ tiˉ nyiˇ hkoˇ hkoˇ k'ai sheˍ ve yoˬ. Haˉ pui shiˍ lonˉ nyiˇ hkoˇ hkoˇ-e ve k'o, chi oˇ ve teˇ hk'e pa taw hkoˇ-e ve laˇ k'oˆ k'o maˇ heˆ. Oˇ ve awˬ g'uˇ suhˍ awˬ ha pa ta kawˍ leh teˇ pawˆ peuˬ teˇ pawˆ, teˇ hk'e peuˬ teˇ hk'e htawˆ aˉ taˍ ve, te aˉ taˍ ve pa taw oˇ ve teˇ hk'e hkoˇ-e ve yoˬ. Teˇ naꞈ htaˇ oˇ hk'e maˇ te aˉ k'o, yawˇ hk'awꞈ nawˉ oˇ ve teˇ hk'e pa taw hkoˇ-e tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yaꞈ taw ngaˬ hui teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui kanˉ te tuˬ ve k'oˆ ve chaw, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh hk'a leh te chehˇ tuˬ loˍ ve, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 9 te leh 10 awˬ hk'aw lo, daꞈ ve htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh te-a veuˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui nyi ma maˇ luˬ ve k'o, awˬ yanˇ cawˇ ve k'o, ngaˬ hui g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Te hpehꞈ ve hk'e, chaw hk'a peu-eˬ awˬ pon daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Yehˬ yaˇ k'a yaˇ tehꞈ k'oˆ ve yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon leuˉ leh daꞈ ve htaꞈ te-a veuˬ. Kanˉ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ k'oˆ gaˇ ve, daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ taˇ nuˇ, awˬ g'aˇ maˇ nuˇ leh ngaˬ hui coˇ caˇ leh te k'o, awˬ yanˇ gaˬ k'o ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi htaꞈ tanˬ leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ ngaˬ hui laꞈ pehˇ pehˇ leh mui jaw-a ve ngaˬ hui maˇ te-oˬ le. Ngaˬ hui te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ haiˉ tawˍ ve maˇ k'oˆ, maˇ tawˍ ve maˇ k'oˆ, teˇ nyi le ngaˬ hui te k'ai chehˇ k'o, G'uiˬsha ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ gaˬ htaˇ ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ chi a hk'e le maˇ heˆ. Ngaˬ hui awˬ bon g'a tuˬ cawˬ ve yoˬ. Teꞈ chiˉ maˇ te k'o, teꞈ chiˉ awˬ bon maˇ g'a. Te-a htaˇ awˬ bon g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, daꞈ ve kanˉ maˇ maˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh hk'aw ngaˬ hui yaꞈ nyi te k'ai veuˬ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ g'uiˬ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ aˉ va kuiˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve bon hawˉ lo teˇ haˉ maˇ gawˬ lehˬ g'a zuhꞈ g'a g'a jehˇ leh, daꞈ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw g'a k'awꞈ nawˇ la peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui te taˍ ve kanˉ leh ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ lawn Liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve pa taw, teˇ nyi le a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te puiˉ tuˬ kaꞈ ga laˇ ve hk'e, co ha hpawˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui coˇ caˇ leh te chehˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ, awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ pon G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh shiˍ k'ai sheh k'ai laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ bon hkawˇ htaꞈ kaˇ leh na yuˬ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve teˇ nyi ma ve a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve te ve dawˇ ve hk'a peuˬ hk'aw G'uiˬsha teˇ geh chehˇ laˇ leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui loˍ chehˇ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui te ve kanˉ awˬ hk'aw lo hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha ngaˬ geh chehˇ leh sheh k'ai laˇ ve hk'e, neˇ haiˬ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ Awˬ ha hpu ngaˬ hui htaꞈ uˉ peunˍ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Chehˇ haˍ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ leh venˇbaˆ hpehꞈ leh naˬ ve htaꞈ gu na laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, a poˍ a pi teˇ hpaˍ htaꞈ chehˇ cawˬ sha tuˬ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Mehˇchawˇpaˍ mehˇchawˇma teˇ hpaˍ loˍ ve awˬ bon kaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw ha lehˬ leh cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ leh g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh ve daꞈ ve awˬ bon shinˉ piˇ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ uiˍ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ la puiˉ la cheuˬ la tuˬ ga laˇ ve hk'e, kanˉ te ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha leh na yuˬ puiˉ ve hk'aw kanˉ coˇ caˇ te leh awˬ bon g'a hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Yehˬ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'a suhˍ a shaꞈ teꞈ k'ai hpehꞈ tuˬ ga laˇ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpuˇ g'a mawˬ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui geh chehˇ leh ga laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai chehˇ htaˇ, venˇbaˆ maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon Awˬ ha hpu sheh k'ai laˇ ve hk'e, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ awˬ pon kaꞈ G'uiˬsha ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui hk'aw chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ. Teˇ nyi mvuhˇ hk'a peu-eˬ ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ leh G'uiˬsha uˉ peunˍ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon, gaˬ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Aˬmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ.